stress. Face. C'est du beau trait de cavé de mesure, on a fait son. Coucou, Mamik! Monara? Non, en evira e ma gildi croaz. On pelle la bourrade e ma betek 6 heures bende. Ah, 6 vet se jun vez gantin an ketken. Ar eus amant ez eus ar banne ou Skype gant eor, hein. La red em eus dei e gant o labourat bedeg 6 eur. Tout barret em kormr. Ya, modern trap. Ben ar fin e pli jusqu'à od ar prantet sioul ni an dar. Mais gouzout aran eo ur menos fall en em bar ganti. Izo ataou var maler. O kinkla ma randi evel mi deus roan. O lakat fotoioù emañ me pepler. Aze var ar vogerioù. Hag evel e oamp e karantez botred. Bez eus un dra ispicial e trezon. N'ales ket kompren. Ya. Eta. Ah, mais made, moi meg ne nemet ar filtre. Pentuze, negar ket dit? Mais tu loup gredideus ur montage. Eus fotoioù ar c'hanon. Evit gouzout penaos vefe ur taou babik. Labourad a kalz. Mel bon. Un labour poesus an deus. Ober a trouzi eus kiz. Sur on e ma o haouzar, souez a den lit penaos. Heureusement, à mon envie d'ober var ez ro. Non, mais recit ket bil, podret. La ket meus aneid a gompren e oan ket podr ar garantez. Ah non, mais made, non, mais comprenez de meus mat, vraiment. Gout da rand nout ket plijet gantan. Meus ket les ous da ali. Ne fif ket e reor. Bet o ket ket o ket trebet dreant dorioù vel ar deor. Bon. Dans ne betan. Er ar bouet. Oh ya, raison de 16 heures et... Ah, poen brazetin ober ar bouet. Ya ober ar in ur pub di an deus da bers. Poukou mamek... Hag an piv e mod o komz c'hoaz. Ya, digare, me oe gant ma mam war messenger. Gant va mam. Ne vo ket gret ar prede un an. Deus, 16 eur eo.